Virtus est epulas nobis aditurus eastem. Ultima cena tuo sit precor illa viro. Ergo ego dilectam tantum conviva puellam aspiciam, tangi quem juvet alter erit, alteriusque sinus apte subiecta foebis. Inici et collo, cum volet ille manum? Desine mirari posito quod candida vino, atracis ambiguos traxit in arma viros. Nec mihi silva domus, nec equo mea membra coherent. Vix a te videor, posse tenere manus. Quae tibi sint facienda, tamen cognosce nec euris, da mea nec tepidis, verba ferenda notis. Ante veni quam vir, nec quid si veneris ante possit agi video, sed tamen ante veni. Cum premet illetorum, ultu comes ipsa modesto, ibi sutacumbas, clam mihi tange pedem. Me specta nutusque meos ultumque loquacem, excipe furtivas et refer ipsa notas. Verba superciliis sine voce loquentia dicam. Verba leges digitis, verba notata mero. Cum tibi succurret veneris lascivia nostrae, purpureas tenero, pollice tange genas. Si quid erit de me tacita quod mente queraris, pendeat extrema mollis ab aure manus. Cum tibi quae faciam mea lux dicamue placebunt, versetur digitis, anulus usque tuis. Tange manum mensam tangunt quom more precantes, optabis merito cum mala multa viro. Quod tibi miscuerit, sapias bibas ipse iubeto. Tu puerum leviter, posce quod ipsa voles. Quae tu redideris, ego primus pocula sumam. Et qua tu biberis, hac ego parte bibam. Si tibi forte dabit, quod praegus tauerit ipse, rei celibatos ilius ore cibos. Nec premat impositis sinito tua colla lacertis, mite nec in rigido pectore pone caput, nec sinus admit dat digitos habilesque papille. Oscula praecipue nulla dedisse velis. Oscula si dederis, fiam manifestus amator, et dicam mea sunt, iniciamque manum. Haec tamen aspiciam, sed quae bene palia celant, illa mihi caeci causa timoris erunt. Nec femori comitte femur, nec crure cohaere, nec tenerum duro cum pede junge pedem. Multa miserti meo, quia feci multa proterue, exemplique metu torqueor ipse mei. Saepe mihi dominaeque meae properata voluptas, veste sub iniecta, dulce peregit opus. Hoc tu non facies, sed ne fecis seputeris, conscia de tergo, pallia deme tuo. Vir bibat usque roga, precibus tamen oscula desint, dumque bibit furtim, si potes ad demerum. Si bene compositus somno vi nocque jacebit, consilium nobis resque locusque dabunt. Cum surges abitura domum, surgemus et omnes.
in medium turbae fac memor agmen eas. Ag minem inveni est, aut invenieris in illo, quidquid ibi poteris tangere tange mei. Me miserum, monui paucas quod prosit in horas, se paror a domina nocte iubente mea. Nocte vir includet, lacrimis ego maestus abortis, qualicet ad saivas pro sequar usque fores. Oscula iam sumet, iam non tant oscula sumet, quod mihi das furtim, iure coacta dabis. Verin vita dato potes hoc similisque coacte, blandit iai taceant, sitque maligna Venus, si mea vota valent, illum quoque ne iuet opto, si minus ad certe te iuet inde nihil. Sed quae cumque tamen noctem fortuna sequetur, cras mihi constanti voce dedisse nega.